Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгин олохтоохторо кыһыннары-сайыннары ыраас ууну иһэр буолуохтара. Ол курдук бу нэһилиэккэ сайыҥҥы уу ситимэ тардыллан, ууну ыраастыыр станция тутуллан үлэҕэ киирдэ. Тааһаҕар нэһилиэгэр ыраас ууну оҥорор станцияны туттарыыга олохтоох дьаһалта өссө 2015 сыллаахтан боппуруоһу көтөхпүтэ. Онтон 2013 сыллаахха анал федеральнай программа чэрчитинэн бу бырайыагы олоххо киллэрэн, бу күннэргэ станция тутар, таҥар үлэтэ түмүктэнэн силигин ситтэ. Самый главный ыраас уу буоллаҕа дии. Биһиги холобура дьон доруобуйатыгар ыраас уу первую очередь. Ол иһин бу ыраас ууламмыттан наһаа астынабыт, дьоннор наһаа үөрэллэр. Билигин буоллаҕына олох үчүгэйдик туохтаабыт нэһилиэнньэҕэ таһааран атыылыыр боппуруостары уже көрүөхтээхпит. Нэһилиэнньэҕэ тарҕатар. Дьокуускай куоракка холобура ити бытыылканы атыылыыллар, ол курдук туохтары тэрийэһэммит билигин сыанатын быһаммыт оннук дьоннорго тиксэриэхтээхпит уже. Станцияны кылгас кэм иһигэр Никита Собакин салайааччылаах ООО «Саха строй актив» бэдэрээттэһэн тутан-таҥан киллэрдэ. Астыгы туохылбытыгар дьиэни тутаммыт манна бу олохтоох нэһилиэк дьоннорун бригада тэрийэммит дьиэни тутабыппыт. Онно очистной фильтрын сразу ыламмыт акаастаан бу нэһилиэккэ сөптөөх проегынан проекка анаммыт фильтр ыламмыт аҕалан сразу туруоран холбообуппут. Ыраас ууну оҥорор станцияны кытта алтаҥаар биэрэстэлээх сайыҥҥы уу ситимэ тардылынна. Онон холобура биир буочука ууну мөһөх биэһэн солкуобайга куттарар эбит буоллахтарына, улахан оҕуруоттаах ыаллар кырата үс-түөрт буочука ууну биир күн куттараллар. Бу кураан дьыл үүннэҕинэ, сайын устата мунньан-тараан дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр улахан оҕустарыыны аҕалар. Маныаха уу ситимэ тардыллан, аны сайын оҕуруот аһын олордооччулар абыраныахтара. Кэлиҥҥи сылларга дьахайдаах курааннар буоллулар. Бу быйыл элбэх уу түстэ, ардах түстэ. Онтон ол инники сылларга дьон дьаһайдаах курааннар этэ. Онтон билигин онтон нэһилиэнньэ бу водопровод уутун туһанан элбэхтик оҕуруот үүннэринэн бэйэтин кэтэх хаһаайыстыбатын бэйэтин аһын-үөлүн эрдэттэн булунан өссө улахан хаһаайыстыбалар баар буллахтарына продукция оҥорон атыылыыр боппуруостара туруохтаахтар. Олус үөрэн турабыт. Наконец-то бу дьэ оҕуруотунан үчүгэйдик туохтахпыт оҕуруоппутун үчүгэйдик сайыннарыахпыт диэн үчүгэй уу провода кэлбитэ биһиэхэ уу кэлбитэ биһи олохпут сайдыытын биир көрүҥэ көстүүтэ буолар. Кырдьыга да уу хаһан баҕар тыын боппуруос. Иһэр уубут бэрдэ суоҕунан ыраас ууну оҥорор станциялаах сайыҥҥы уу ситимэ биирдиилээн бары нэһилиэктэргэ олоххо киирдэҕинэ тыа сирин ыалларын үөрдэ-көтүтэ, уйгуну-быйаҥы тосхойуо турдаҕа. Анна Васильева, Леонид Минкаров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.